kalilawa di Pulau Ribang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando di padai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tokek amat galak di rajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuahi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batoleh jauah, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galanti ujuang lidah. Ndak ado gadang nan tak ratah, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapadai-padai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balanyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bagian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko. Kapado Allah ambo minta ampun, kabake manusia rela jo maaf dipuhunkan. Jadi, kesimpulan kaji kito pado malam kini, kito bausaho, yaitunyo ikhlas dalam beribadah, kemudian kito lewati ikhlas sampai kito ka tingkek reda, yaitunyo kito ndak mangharapkan apo-apo yang ado di tangan manusia lai. Apo sajo nan awak buek, kito hanyo mangharapkan imbalan dari Allah dan keredaan daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Mak, kalau bantuak itu awak, Allah akan sayang kapado awak. Allah akan cinta kapado awak. Kalau lah cinta Allah ka awak, kalau lah sayang Allah ka awak, mangkonyo Allah mangatakan dalam sebuah hadis kudusnyo, "Wahai para-para hamba-Ku, tolonglah agama-Ku, Aku selesaikan masalahmu." Tolonglah agamo Den, nan kato Tuhan Allah, Den salasaikan masalahmu. Ambo salasaikan urusanmu, nan kato Allah. Jadi, pengen urusan awak ko capek salasai, Mamak jo Apak-apak, mangko bekerjalah karena Allah. Carilah keridaan Allah. Ikhlaslah dalam bekerja. Insya Allah, Mamak jo Apak-apak, apo masalah awak di dunia ko akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kuniang dek kunik, lamak dek santannyo, Mak, kuek sapik karano jari. Dek jari manantang buliah, rugi manantang labo, saencek biji ditanam, satanah bek ka gantinyo. Itu nan awak bayangkan di tangan manusianyo, Mak. Mangkonyo hancurkanlah awak, Bu. Di ateh dunia awak mandapek, di akhirat mungkin kito bului lai. Sebab Quran mangecekan, Mak. Ambo baco dalam sumbayang Isya tadi. Angkat Al-Quran. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Apa sawaknyo? Sebagian daripada manusia bekerja, beramal, beribadah di dunia, wah, inyo mengharapkan imbalan dunia. Kalau mengharapkan awak imbalan dunia, untuang labo di dunia ko, nan kato Allah, "وما له في الآخرة من خلاق," dan tidak mendapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Ndak ado dapek dek awak di akhirat bisuak lai. Karano di dunia ko lah awak nikmati, Mak-mak jo Apak-apak. Apo dapek, Bang? Sambuangan doanyo. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dunia dapek, akhirat pun balabo. Baa caronyo, Mamak? Baramal awak mangharapkan balasan dari Allah. Di dunia awak dapek, di akhirat pun kito mandapek lo. Iyo ndak? Kalau awak harap ibu apak untuak dunia, contohnyo. Ko contoh, buek contoh ciek. Contohnyo ambo. Ndak mamak gai ambo. Ambo mamak bacaramah tiok malam, baganti surau jo musajik nan ambo tampuah, Mak, sajak di Pariaman sampai ka Bukittinggi, lapeh ka Batusangka, taruih ka Solok, bahkan kalua Sumatera Barat. Satiok langkah parjalanan ambo, mamak jo apak-apak, ambo bayangan satalah ambo bacaramah ko, ambo digirang pitih, ambo digirang upah. Tu namonyo ambo baramal mangharapkan imbalan dunia, Mak. Iyo ndak? Nan kato Allah, di akhirat ndak ado etah lai dah. Uluih ang. Ang makan jo lah dunia tu. Apa-apa dah. Tu ambo tu, Bang. Ha, di Bang, mangharapkan apo nan diagiah urang, ambo pai ngaji ko, Mak, ah. Umpamonyo, di sinan mah biasonyo den diagiah pitih sakian. Ha. Ko den nan cancan salasai ko. Caramah beko den lamak-lamaan. Wah, nan ka rancak dibunyi urang tu ko. Ha, bako, puluih gadang. Ako mah, ako namonyo beramal dan bekerja di ateh dunia mengharapkan balasan dunia. Nan kato Allah, di ateh dunia sajo yang engkau miliki, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, tidak mendapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Baka lai. Ndak payah tu mah. Payah tu. Jadi imam no di siko ko. Kadang-kadang kito kan ditanam jadi imam di musala, di masjid. Awak untuak maimami urang ko mah bukannyo ibadah nan awak pandang doh. Kalau awak maibadah nan awak pandang, di sumbayang baimam ko gadang pahalonyo, 27 darajat dibandiang sumbayang sorang. Bukan dek gaji awak maimami urang. Kadang-kadang awak kan dulu, ambo pernah jadi imam di musala ko, bo. 5 tahun lamonyo. Kadang subuah tu mah subuah ni. Dek karano tabayang gaji digilang tiok bulan. Oh. 2 juta sabulan lah, ha. Dah main subuah urang tu. Gila tu. Ayo, Mama, namonyo beribadah tetap juo mamandang apo di manusianyo. Bukannyo karano Allah, bukannyo mancari pahalo sumbayang subuah ko sangaik gadangnyo. Tapi, bah, takana gaji awak 2 juta di urang. Kok ndak pai ka masajik kini, ka musala kini, ah, mungkin maupek masarakaik ka awak. Ah, namonyo mah beribadah karano mengharapkan balasan dunia namonyo. Apo rancaknyo? Supayo dapek duo mah. Contoh kapado diri ambo. Ambo takalo barangkek di rumah ambo, di ma juo urang maundang ambo ceramah. Nan ambo etong lah, Mak. Ambo pukul rato sadolah. Oh, sumbayang lapan nan maundang ambo, ambo tibo. Sumbayang 20 ambo tibo, pokok ambo manyampaian kaji. 10 kaji ambo sampaian, tutuang ciek diangkuik pulang dek urang. Bisa nyo amalkan, baubah pangana tibo di rumah. Lah, ambo tu. Ah, niaik bacaramah, Mak, barangkek dari rumah ambo tu, ah, sampai kamari, nan ambo bayangkan ibu bapak adalah keridaan Allah. Baa tu nan lah nan sayang ka awak, sabagai ladang ibadah dek awak. Zakat tu niaik, bukan mambayangkan barapo nan ka diagiah urang beko sedekah. Kok a lah namo, kok hadiah lah namonyo. Bukan itu nan takana barangkek di rumah. Ah, baru duo dapek dek awak. Sudah ceramah beko. Ah, misi di Pujang. Ya, ka contoh ya. Tunggu dulu, Imam. Ah, lah tu. Aku, ah. Ah, tu dah, Bapak. Itu jatah dunia namo. Ah, di akhirat nanti ado lo, Mak. Labiah gadang pado itu imbalan dari Allah lai. Kenapa? Awak barangkek dari rumah tu bukan maharapkan pambalasan dari manusia, tapi karano untuak manyampaikan kaji ka urang banyak, supayo nak barubah urang ko banyak saketeknyo. Ah, duo dapek. Takato imam tadi. An subuah mato ka puyun bari. Wah, awak imam, ah. Awak bukan mamandang gaji 2 juta sabulan, tapi sumbayang subuah ko gadang pahalonyo. Ah, itu niaik awak, Mak, ndak takana ka pitih di urang tu. Di urang jadi ko indak, anti nan pokok dapek sumbayang. Ah, baru duo dapek, Mak, dapeklah keuntungan duo. Di dunia gaji 2 juta sabulan, di akhirat, Mak, labiah gadang pado itu lai. Jadi, bapak manuduahan paham nan bantuak iko ko payah ko. Jo carito nan mudah jo mama jo papa, tapi dalam pelaksanaan prakteknyo sangaik sarik ko, mama. Urang kini kalau ndak bauntuang, urang ndak namuah bakarajo doh. Kalau ndak ado dunianyo, urang maleh berbuat, mama jo papa. Anyo, lai ka balabonyo, mama, lai ka bauntuang asal dunia, capeknyo tibo. Tapi kalau ka indak, mama, nyo jauah sajo. Ako dapek bukan bantuak itu awak. Carilah keridaan Allah setelah kito melewati ikhlas sampai kito kapado tingkat rida, yaitunyo kito muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, jamaah solat tarawih yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, di malam nan ka-25, kito masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keimanan, kesehatan, dan kesempatan. Sahinggonyo kawan-kawan awak lah banyak yang gugur, lah banyak yang kalah di babak penyisihan dan semifinal. Namun amak-amak jo apak-apak nan duduak pado malam kini, ko peserta, yaitunyo babak final. Diagiahnyo awak dek Allah keimanan, kesehatan, dan kesempatan, sahinggonyo kito ndak tergoda dengan apapun yang mambuek awak ndak datang ka surau pado malam kini. Semuanya itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tajali pado diri kito. Kito simpulkan sajo, yaitunyo puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam, tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo, yaitunyo salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata-kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang, jarum jam lah baputa juo. Sabalun kaji ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, ceramah agamo ambo lanjutkan. Labiah dahulu, ambo dari lubuak ati nan paliang dalam maminta maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisia, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayuik ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Bari ibu-ibu, bapak-bapak, lagi maaf barang. Alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo pado malam kini, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Iyo, Bu? Lah takantua mamak jo apak-apak? Lai nampak jo ambo lai ka? Ai, alhamdulillah. Kalau lai nampak jo, kito mulai mangaji lai nah. Nyo kadang-kadang, Mak, sajo ko awak lah takantuak. Dek babuko talampau banyak tadi lah maaguah-aguah awak lai nah. Sabab undang-undang mangatokan paruik tagang, mato kandua. Jadi kalau lah tagang paruik ko, Mak, mato tu nyo langsuang kandua. A nan suko, Mak, duduak maunjua. Ha. Iyo ndak? Ha, tali sarawa dipakandua. Ha, bah, tadi lah talampau banyak nak makan, eh. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, lah baa deh ndak? Awak lah tuo-tuo, baa lai. Lah banyak nan guyah bauik, Mak. Iyo ndak? Ibaraik pasak lah banyak nan guyah, ibaraik bauik lah banyak nan lungga. Jadi lah biaso jo ko maunjua-unjua gai mamak jo apak-apak nan mangaji nan baa gai dek ambo tu. Yang pokok mato caliak kamari, nan talingo danga kamari. Nan rumah jan dikana lalu, Mak, kasua jo banta jan dikana-kana. Hanyo kadang-kadang awak kan tu sadang mangaji, kasua dikana nyo, banta dibayang nyo, akhianyo, Mak, kuok awak dia. Iyo, Mak. Urang nan takantuak mandanga kaji tu, nyo mangana kasua tu. Banta nan dikana sadang mangaji tu kuok, eh, Mak. Jadi mamak jo apak-apak, pado malam kini pangajian yang ambo, kesimpulannyo, mamak, zakat ko adalah sadakah. Nan sadakah ko duo lo, ado nan wajib, ado nan sunat. Kalau nan sunat, ndak ado ukurannyo, ndak ado takarannyo. Bara mampu awak, gadang ndak diituang, ibu apak, banyak ndak ditimbang doh. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, a yang manilai pahalonyo adalah keikhlasan. Al-ikhlasu ra'sul ibadah. Al-ikhlasu ruhul ibadah. Nan baramulo ikhlas tu nyawonyo amal ibadah, ikhlas tu kapalonyo amal ibadah. Baa nan ikhlas ko, mamak jo apak-apak? Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari, lillah karano Allah. Berapapun yang kito berikan, apabilo tangan suok awak maagiah, tangan kida ndak pernah tahu doh, mamak, ako urang nan ikhlas. Iyo, Bu? Tapi kok dibaco-baconyo, yo, nan ikhlas tu. Den patang musala tu, den basadakah 10 kon simi. Kok dak di den sudah, kato dah. Nah, ko banyak yo, ko. Ayo, Mak, Mak, namonyo ko. Sadakah babaco-baco. Namonyo, Mak, riya namonyo. Riya ko adalah suatu amalan yang tercela di dalam Islam. Nyo beramal tapi tercela di mata Allah, yaitunyo pengen disanjuang urang banyak. Riya namonyo. Beda jo samaah. Nyo samaah jo riya, Mak, kan nyo ampiang saroman ko. Riya, yaitunyo Baa ibadah ko supayo ndak dipujinyo dek urang? Dek si anu tu yo salut doh manjadi nah. Tiok babuko inyo se manyadio tarawih. Tiok bungkuih nasi ramai, ampek bungkuih inyo mandi. Nah, ako nan tabayang iyo pengen dipuji urang, mak, ko riya namonyo. Kalau samaah baa, mak? Kalau samaah ko mampadangan ka urang. Amal baiaknyo, karajo eloknyo, nyo danga-dangan ka urang, nyo barita-baritakan ka urang. Duduak di palanta, duduak di lapau, mak, diotanyo ka urang. Ako namonyo samaah. Kaduonyo samo ibaraik abu jo baronyo, mak, dipakai dek awak ndak ado ciek alah jo doh. Aduh, panek awak bakarajo, tapi nilainyo ndak ado. Apo nan rancaknyo, mak? Ayo nan ikhlas ko kito pabuek. Ndak pernah kito amak-amak jo apak-apak mancaliak ka urang, ndak pernah kito pengen dipuji urang banyak, hanyo pengen mengharapkan pembalasan daripado Allah. Iyo, bo? Kalau lah ikhlas awak, naiak awak ka tingkek yang labiah tinggi pado itu lai, bo. Aduh, ridho lai. Jadi ikhlas, di ateh ikhlas ko pangkat awak di mato Allah, mak, ridho. Baa nan rida ko lai, mak, nyo rida jo nyo, a nyo karajo nyo rida Allah nan dicarinyo, mak. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari, ya Allah. Ako lah tinggi kelas urang, mak. Sia ko nan bantuak iko? Ako yang dikatokan para-para wali, wali-wali Allah, inyo mencari keridaan Allah. Baibadah, mak, bukan arok masuak sarugo, bukan takuik masuak narako. Ako andaknyo ko dapek pintak jo pinto. Awak kadang-kadang kalau baibadah, mak, kan arok di sarugo nah. Iyo. Takuik awak maninggaan sumbayang, takuik ka dipanggang di tu nah lah. Iyo dah. Mancilo awak, takuik awak tangan ka dipakuak urang. Tapi kalau urang nan mancari keridaan Allah, solatnyo nyo karajoan, zikirnyo kapado Allah, bukannyo mangharapkan sarugo balasan Allah. Nyo tinggaan sagalo nan buruak, amak-amak jo apak-apak, barati nyo bukannyo takuik masuak narako. Tapi baa, hanyo mancari keridaan Allah nyo. Seorang wanita, amak-amak, yang suci, yang bernama Rabiatul Radawiyah namonyo. Wanita suci tu, mak. Nyo urang padusi, tapi kalau kelasnyo lah samo jo Nabi. Dek karano urang padusi ko ndak buliah jadi nabi, nah, mak, mangkonyo ndak jadi nabi nyo. Seandai buliah lah urang padusi ko jadi nabi, Rabiatul Adawiyah ko lah ka manjadi nabi nyo, mak. Barang ka santiang urang padusi ko ndak buliah jadi nabi tu. Mandaftar lo jadi nabi, munyi duo ko bisa. Yang santiang mariang, santiang sorang je lah. Iyo ndak? Iyo, Bu? Iyo, Bu. Barana kehebatan urang padusi ko, Bu, ndak buliah jadi nabi. Tapi kalau jadi presiden, buliah. Tu namonyo, mak, Megawati jadi presiden. Ha. Di rumah tu banyak je tu, Pak. Indaknyo Indonesia ko di rumah banyak je Megawati jadi presiden. Abaan Megawati jadi presiden, nyo diatur dek bini, eh. Dapek piti mamak setor ka bini. Bali rokok ko minta ka urang mah, piak-piak minta bali rokok. Padohal inyo nan mancari piti, mak. Ka lapau ndak buliah lamo-lamo, kalua je sampai lewat pukua 12. Lah lewat pukua 1, mak, manari ampek. Pulang! Ako namonyo, mak, Megawati yang jadi presiden. Iyo, Bu? Iyo, ado ibu-ibu yang ndak ado? Lai je. Ketahuan mamak, ya. Ha, indak buliah doh, ibu-ibu, indak buliah presiden dia awak padusi ko doh. Awak ko kadang-kadang ka itulah urang padusi kini, dek karano nyo lah hebat, inyo lah mampu, kadang-kadang lah nyo atur sagalonyo, mamak. Mangkonyo dalam Islam, barana kasantiangnyo kaum wanita, inyo ndak buliah diangkat manjadi nabi doh. Manjadi imam pun ndak lah buliahnyo doh. Selagi ado urang laki-laki mamak, walaupun urang kecil, selagi ado laki-laki yang mampu untuk manjadi imam, urang padusi ndak buliah tampil ke depan doh. Walaupun nyo kori provinsi, walaupun nyo kori internasional, mak, lah juara di Japang. Di Japang batandiang juara ai deh. Antar negara, mak, bara banyaknyo negara di dunia ko, baratuih, mamak. Iyo ndak? Iyo. Kalau benua limonyo. Iyo. Iyo limo benuanyo. Iyo. Mano limo? Benua Asia, benua Eropa, benua Afrika, Benua Australia, benua Antartika. Benua tu limo lah tu dunia ko nyo, manuruik palajaran anak-anak sekolah. Iyo ndak? Ah, yang ndak ado hidupan-penghidupan, mak, benua Antartika. Benua Antartika tu ndak ado hidup dan kehidupan di situ doh. Hanyo es, hanyo ase dunia tu, Bu. Kalau ndak ado benua Antartika tu, manuruik kaji, ndak manuruik palajaran sekolah doh. Kalau ndak ado benua Antartika tu yang dibuek oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mangko ndak talok dek awak tingga di muko bumi ko doh. Dek sakiang angeknyo cahayo matoari tu, mak, ndak talok dek awak iduik di ateh dunia ko doh. Diagiahlah ase dunia ciek itu nan lah yang banamo benua Antartika. Ah, benua yang paliang dakek jo Antartika tu, mak, tu urang pakai-pakai baju taba tu. Awak ko lah agak jauah di benua Antartika ko. Ah, tu mangkonyo mamak ndak angek, ndak baa cuaca, yo ndak? Jadi, ibu bapak-bapak, kito baliak ka pokok kaji, tu masalah dunia mah, caliak je di buku IPA. Dalam ambo ka pelajari itu lah dulu guru, yo ndak? Ambo kaji lah mambaco. Yang kadang-kadang kini kan buya sagalo kali kaca. Politik masuak lo. Ah, berita Jokowi kini baa lo. Hanyo bacaramah mah. Ah, baa lo perkembangan Irak jo Iran, maknyo baco lo dalam bacaramah. Karano lo guno itu ka dibaco, mak, banyak di rumah, mak, ka ditonton awak. TV One, Metro, YouTube nan rancak bana. Ah, cepat berita tu datang. Ah, kini ndak, buya ko, mak, sagalo kanyo kaca. Lah, kito baliak ka pokok kaji baliak. Jadi, ibu bapak-bapak, nan ikhlas ko adalah kapalo amal ibadah. Kok dapek awak malewati ikhlas ko, tibo martabat kito di ridho, yaitunyo baibadahnyo bukan takuiknyo dek narako, bukan harok masuak sarugo. Sia wanitanyo mak tadi, yaitunyo Rabiatul Adawiyah. Rabiatul Adawiyah. Tu doanyo mah. Ilahi lastu lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir zunubi. Apo suaro tu, Mama? Nah, urang padusi tu, Mak, mangecekan, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo ndak patuik masuak sarugo doh tu nah lah. Ibadaik ambo kurang, ambo pamalai. Tangah malam patuik sumbayang tahajuik, ambo lalok bagaluang. Pukua 9 patuik sumbayang duha, malam malalai dek jo mudiak. Sumbayang tarawih banyak nan umpang, bapuaso ndak sato ambo doh tu nah lah. Ndak pantas saya ini masuk surga-Mu, ya Allah. Dengan amalan dan ibadah saya, ya Allah, saya tak pantas masuk surga. Namun, ya Allah, ya Tuhan, masuak narako ndak lo takao di ambo." Ko nyo, Mak. Masuak sarugo ndak patuik. Tapi masuak narako ndak lo takao lo. Baka deh, Mak. Ah, mangkonyo nan saurang wanita ko, Pak, Bu, wanita suci nyo namonyo, indak badoso gak samiang doh, Mak. Aduh. Ya Allah, ya Tuhan, ampuni sajolah sagalo doso ambo, ya Allah. Seandainyo doso pernah ambo karajoan ketek jo gadang, disangajo tak disangajo, tolong ampuni, ya Allah. Masukkanlah ambo ka dalam keredaan-Mu, ya Allah. Reda Engkau nan paralu di ambonyo, ya Allah. Ako wanita yang patuik kito contoh, mak-mak jo apak-apak. Pai ka Makkah nyo, Mak, Rabiatul Adawiyah ko, ah. Nyo pai ka Makkah jo rombongan, Bu. Kironyo dalam parjalanan, unto nan ditompang urang Rabiatul Adawiyah ko mati, Mak. Di patangahan parjalanan takungkang unto. Sahinggonyo amak-amak jo apak-apak, kawan-kawan nan lain dek kasihan mancaliak, nyo turun dari unto amak-amak jo apak-apak, nyo pengen manolong Rabiatul Adawiyah ko. A nan kato Rabiatul Adawiyah, "Saudara-saudara, saudari-saudari, saya pergi ke Tanah Suci, pai ka Makkah bukan untuk membebani kalian. Ambo ko pai ka Makkah bukan untuk ka kalian, manjadi baban di kalian. Apa biasolah, lanjutkan perjalanan kalian. Nan aden pabia jo lah siko. Sabab den ka Makkah ko bukan untuk mambari kalian." Akhirnyo, urang banyak ko malanjutkan parjalanannyo. Tingganyo sorang lai, Mak. Ah, di sinan lah ibu-ibu, apak-apak, Rabiatul Adawiyah ko mangecek kapado Allah. Sinan nyo mangato kapado Allah, ndak talok kalau di kito doh, Mak. Dek karanonyo mungkin kalahnyo mungkin lah wali Allah, cuman dek nyo seorang wanita, kalau kalasnyo nyo lah wali Allah, Mak. Ah, nan keceknyo kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, a kurang ambo ka Angkau lai. Satiok datik ambo ndak lupo maingek Angkau doh tu nan lah. Ndak paralu di ambo ameh nan banyak doh. Ndak paralu di ambo pria yang ganteng. Ndak paralu di ambo harato nan malimpah ruah doh. Dunia indak ado aratinyo di ambo doh. Ambo Angkau nan pentiang di ambo, ya Allah. Angkau, ya Allah, sudah cukup dalam hatiku. Tapi kini, ya Allah, ambo pai ka Makkah manemui panggilan-Mu, ya Allah. Baa mangko bamatian unto? Unto ko kandaraan ambo untuak manamui panggilan-Mu, ya Allah. Baa mangko bamatian unto ko, ya Allah? Hidupkan kembali." Diparintahnyo Allah manghidupkan unto ko, Mak. Ah, dek Allah sayang ka inyo, Mak, lansuang tagak unto ko sakali. Alah, sampailah unto ko maantanyo ka Makkah, Mak. Akolah surang wanita keiklasannyo lah nyo lewati sampai ibu apaknyo ka puncak, sampai kapado keridaan Allah. Nyo lah ridho Allah nan dicarinyo, Mak. Ako dapek awak baribadah bantuak tu pulo andaknyo. Kalau lah model tu, Mak, ndak ado nan barek amal ibadah ko doh. Ndak ado nan jauah tapi ibadah doh, Mak. Awak laksanakan sadonyo. Kenapa demikian? Awak ikhlas, awak lah reda. Iyo, bo? Tapi kalau ndak ado nan macam itu, barek, Mak. Sumbayang tarawih lamo na imam mancapak awak di balakang. Lamo na imam kulera ko. Tapi bisuak sikulah sumbayang lai. Den tuka sampai sumbayang lai. Ako yo kadang ko imam ko kan dulu nan sagalamo-lamo. Mantang ko apa eh ditutuh eh. Nyo ndak buliah doh, Mak, kito jadi imam ko paralu kito katahui. Awak manjadi imam ko harus mangarti dengan keadaan jamaah. Atau awak takalo takabia karangkek, Allahu Akbar, awak tagak ko mancaliak ka balakang tu. Dicaliak awak jamaah awak. Boy, banyak nan mudo, eh. Ha. Ko nan tagok-tagok, eh, sadonyo. Ah, beko di lamo naiak setek kan. Dipanjang sini nak baro. Tapi ibu apak awak caliak ka balakang jamaah awak lah tuo-tuo, panyakik lah banyak, riamatik lah taraso, jantuang lah mulai kanai, diabetes lah banyak lo, Mak. Ah, ditutuah lah, eh, panjang-panjang tu namonyo imam indak manenggang. Nan kalamak dinyo yo, walaupun iramanyo bagus, walaupun makhrajnyo rancak, awak ko harus mangarti dengan jamaah. Iyo, bo? Apolagi lah di ujuang-ujuang Ramadan ko. Doh, doh, doh. Lamo-lamo ko imam jadi imam, ayo lari, meleh. Kue rayo lu masak lai. Kue bawang kaduo, Mak, ya. Kue panggang lah namo sabuah, Mak. Cucu pulang dari Jawa, minantu pulang dari Medan, di rumah kini ya. Awak ka lamo-lamo disuruah dek Ngku Imam aia nyo panjang. Tu mungkin, Mak. Caramah ndak buliah lamo, Mak. Satangah jam cukuik. Nah, lah 23 minik, Mak. Ayo, tingga 7 minik lai. Ayo, bulan Ramadan ko ndak buliah sagalo lamo doh. Banyak penyebabnyo ndak buliah lamo-lamo, Mak. Yang partamo, kadang-kadang tadi awak babuko bagak-gak. Cindo, kolak dalimo, dicaliaknyo. Iyo nak? Kalio jariang, Mak, kuah juo baru-barunyo. Ha, beko bajanji sudah tarawih. Awas yang cindo, eh. Sudah tarawih ditutuang lagi. Alamat nanti mamak di rumah. Ako buya lah bola mulo mangaji. Mano kanai kutuak ni, Mak? Iyo, bo, kanai kutuak urang banyak, eh. Kalau tu nalah tu mangutuak je doh. Cuma awak ko mamak kan paralu lo mangarti jo jamaah, nah, bo. Ah, sumbayang nan limo wakatu ko, Mak, nama nan sunat dipanjangkan ayatnyo. Partamo, sumbayang Isya. Itu sunat ayatnyo yang panjang-panjang. Kalau sumbayang subuah, sunat ayatnyo yang sederhana. Panjang bana indak, terlalu singkat bana indak. Kalau solat magrib, itu disunatkan ayatnyo yang paling singkek. A nan paling singkek? Tiga kul. Ha. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, inna a'taina, ciek. Ha. Kalau magrib, itu ayat nan ka dibaco. Ko kadang-kadang ado lo ustaz ko mamak urang indak mangaji fikih. Alah magrib nyo tutua lah ayat panjang-panjang. Padohal waktu magrib ko, mamak, Bara panjangnyo waktu magrib? Cari dalam fikih. Waktu magrib tu panjangnyo adalah sekedar azan dan iqamah, solat lima rakaat, bauduak dan menutupi aurat. Lah abih waktu magrib mah. Bara lamo tu? Sakadar azan dan iqamah. Sakadar maambiak uduak dan manutupi aurat, sumbayang limo rakaat. Mano nan limo? Magrib tigo, tambah sumbayang sunaik duo. Lah abih magrib mah. Ah, kini ko awak dek mangaja nan sunaik, mamak jo apak-apak, ayat tu kan sunaik hukumnyo dibaco. Indak dibaco ayat tu, sah sumbayang awak tu nyo. Waladhdallin. Amin. Tu mandoa nan sah kan? Allahu Akbar, sah. Sah, Pak? Sah sumbayang. Nyo nan wajib mambaca Al-Fatihah. Ayat itu hukumnyo sunat. Ah, urang kini kan jadi masalah sadoalah jo, Mak. Ndak pakai bismillah, urang nyo berang jo. Pakai bismillah, urang, pakai bismillah baa lo. Ah, nyo ndak paralu awak mancari itu, Mak. Ah, namonyo tu khilaf dan ikhtilaf namonyo. Ah, namonyo, Mak, berbeda pendapat dalam satu amal ibadah. Ah, namonyo khilaf dan ikhtilaf dalam agama Islam. Babeda pandapek dalam ciek amalan. Tentang nan sunaiknyo, kalau nan wajib ndak ado kito yang berbeda pandapek tu, Mak. Sadunia pakak ko umaik Islam tentang nan wajib sapakaik sadonyo. Iyo, bo? Sumbayang luhua, bia urang Muhammadiyah, bia urang Satariah, bia urang Nasabandiyah, bia urang NU. Ah, bialah urang kuah-kuah gai, jamaah jangguik bagainyo, jamaah tabligh sabanyak ko jangguiknyo, ah. Sumbayang luhua tantu jo ampek deh. Iyo ndak? Asa ampek, magrib tigo, isya ampek, subuah duo. Sapakaik sadunia pakaknyo mamak jo apak-apak umat Islam. Sia nan buyanyo? Oh, buya nan tabang di ateh langik, mak, bajalan di ateh aia. Di ateh daun karambia nyo bisa tajun ka bawah mereka. Sumbayang luhua ampek nyo. Iyo ndak? Adi ma babedanyo, mak, khilaf dan ikhtilaf ko tentang ibadah yang sunaik. Sunaik yo. Ah, contohnyo, mambaca bismillah, yo ndak bismillah, ndak? Kalau manuruik Imam Syafi'i, nyo maco, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim." Sampai waladhdallin. Waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Manuruik Imam Syafi'i, Al-Fatihah pakai bismillah, membaca ayat juga pakai bismillah. Sudah tu yang kaduo, mamak, guru daripado Imam Syafi'i yang banamo Imam Maliki. Manuruik Imam Malik, mambaca bismillah di dalam mambaca Al-Fatihah dan ayat dibaca tapi tidak dikeraskan. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tibo ayat dalam doa. Waladhdallin. Amin. Qul huwallahu ahad. Bah, nyo pakai bismillah tapi tidak dikeraskan. Ko sia ko? Manuruik Imam Maliki, guru dari Imam Syafi'i. Kemudian imam yang tertua, mamak jo apak-apak, yang bernama, yaitunyo Imam Hanafi, Hanifah jadi juo, itulah mazhab nan ampek nan paliang tuo, mak. Kalau manuruik pandapat Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi, mamak, mambaco Al-Fatihah tu ndak pakai bismillah tu. Ayat pun tak pakai bismillah tu. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Sampai beko maco ayat, ndak lo pakai bismillah. Tanpa membaca bismillah. Ah, namonyo ko, mak, khilaf dan ikhtilaf. Bahwasonyo mazhab nan ampek tu, inyo babeda pandapek tentang satu perkara ibadah yang sama, tapi babeda pandapeknyo. Iyo, bo? Adonyo nan pakai doa iftitah, ado indak? Doa iftitah tu. Inni wajjahtu wajhiya. Doa iftitah tu. Ado yang mamakai itu, ado yang indak. Jadi, amak-amak jo apak-apak yang babeda-beda paham, bapandapek ko tantang ibadah nan sunaiknyo. Ah, mangkonyo dek nan sunaik ko ndak usah lo awak bacakak. Oh, kadang-kadang bacakak. Ma guruang. Nah, guruang. Jago, eh. Mangalo guru urang tanyoan. Aku lah mode ni, ma guruang ni, ma mangaji. Ndak paralu ge doh, Mak. Sabab a? Nan batikeh-tikeh tu tantang ibadah nan sunat. Yo ndak? Sumbayang tarawih tingkat tigo, Mak. Ado yang mambuek lapan, ado mambuek 20. Ndak lo paralu batangka-tangka doh, Mak. Salah ko urang sumbayang 20? Tidak. Salah ko urang sumbayang lapan? Tidak. Yang salah, Mak, urang nan indak sumbayang. Urang tarawihnyo lo kaluang, Mak. Urang sumbayang tarawih nyo sate lah malam saji. Kan ado yo, Mak? Ado, Mak. Urang batintiang sumbayang tarawih, Mak, nyo mangaleh bakwan di lua. Mangaleh sate lah, Mak, dikisehnyo so sate. Ah, mangaleh tu lah sudah sumbayang tarawih, mangaleh lah awak lai. Baralah karuginyo manusia, Mak. Ambo pernah bacaramah, nan ambo baco BA nagarinyo tu. Ambo caramah ka situ, Bu. Jadi, sabalun ambo pai ka musajik, ado lo tukang ngaleh sate laman tu. Yo, sate, yo. Ayo, Mak, batanyo ka inyo, "Pak, Pak, tabajo mo sabiaso mo basate urang Piaman ko?" "Jo, jo, jo. Bara sumbayang urang siko?" "Antah 13, antah 15." Alah, ilah, lah, Mak. Nah, aku nak batu jalan. Ayo, ko dijawabnyo, Mak, antah 20, antah salapan lai lah. Ko nyo sabuik antah 13, antah 15. Alah, takikia bagalak. Iyo, kareh pado bagalak, Mak. Barati urang ko indak pernah sumbayang tarawih. Ah, itulah, Mak, Mak. Aku yo salah urang ni ko. Sumbayang lapan ndak nyo karajoan, 20 nyo ndak mau tahu. Ah, nyo bulan puaso kesempatan untuk mancari pitih nyo, Mak. Bara banyaknyo urang ko, ah. Mulai magrib, Mak, pukua 6 lah barangkeknyo dari rumahnyo. Nyo kaja tampek-tampek ibadah yang ramai, Mak, supayo nyo dapek bajua bali. Ko urang nan paliang malang, Mak. Iko yang paralu kito perbincangan. Iko yang paralu kito peloi sacaro bersama, Mak, Mak. Ado masyarakat awak yang seperti itu, awak ingin nyo teguran. Kalau ka mangaleh, kami ndak malarang tu. Alangkah baiaknyo dunsanak mangaleh lah sudah main tarawih. Ha, mangaleh lah lai. Jadi, bah, aku urang nan salah, Mak, Mak, jo apak-apak. Jadi, bah, sumbayang tarawih ko up to you. Ikan tulis, terserah anda. Ha. Ambo sandiri dapek lah namo ibu. Tapi ciek-cieknyo. Ha. No, yes, thank you, you don't. Ha. Paham tu? Ambo, Mak, pernah pangalaman ambo ka Makkah dulu, Bu. Ambo pai umrah tahun 2008, Bu. Rupo basandiri ko paralu kiro. Jan anggap-anggap remeh lah, kan. Sandiri, ai, mati ang itu tanyo tu nah. Ambo. Ado ambo ka Makkah, Mak, kanai galeh ambo. Ambo ka Makkah pai umrah tahun 2012. Ko ilang mantun kantua sini, Mak. Nyo caramah nah, ambo sandiri bana tu. Kuo ari. Baapi-api kuo. Lah, Mak. Ustaz, kalau dulu salasai lah, lama kecek jamaah. Lah, Mak, jan dulu sudah. Jadi, bapak-bapak naik pesawat, Bu, transit dari Padang ke Malaysia. Jadi, kalau dari Padang ke Malaysia, pesawatnyo kan mewah bana tu. Nan paliang AirAsia, nah. Tu je tu. Ini nak mewah tu. Dari Malaysia, ambo transit ke Abu Dhabi. Ha, tu naik pesawat mewah. Ha, namo pesawatnyo Etihad. Pesawat ibu bapak nan dikontrak dek Real Madrid pi main bola. Ha. Real Madrid pi main bola mah itu di charter tu. Ha. Ambo naik lah pesawat tu. Kalah dari Real Madrid mah. Ha, tibo di pesawat tu, Bu. Ambo dapek duduak di paliang balakang sakali. Ah, dapek awak di lantai kue. Jadi, awak namonyo sakali tu naik pesawat mewah, eh. Lah sajam baduduak di pesawat tu, tibo bidodari. Rancak ai lai tu. Bidodari tu lai, iko nan pramugari ko, iyo. Iyo, tangkek batua. Ah, pramugari ko mamak di ateh pesawat tu, nyo manulak garobak. Mano garobak cukuik di ateh garobak tu isi. Nan sako ati ambo ko cako naiak oto Yanti dari Sangka ka Kayu Tanam. Kaduang mangaleh mah. Tibo di Mancuik lah, naiak tu tukang baleh. Pagede Penukui, Pagede Penukui je. Wah, wah, ko dah bagi. Pagede, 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 Pagede. Penukui, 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 tabuai je. Jadi, mamak jo apak, tapikia dah ambo nak. Ko mangaleh ibu ko, jaduang ka den. Pitih den dah, no, lai laku ko lah. Awak pitih rupiah mah. Kalau dari pesawat, apolagi dari Malaysia ka Abu Dhabi tu, tu ndak laku doh rupiah lai. Tu dolar mungkin, tu rial, atau ringgit lah. Pitih mo. Akhianyo urang padusian cak ko tadi nyo madok ka ambo. Nyo madok ka awak. Nyo sandiri ko. Ngang, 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 ngang. Aman ambo. Ah, lah kecil punggu ye. Lah tiba lian di awak akal lagi. Awak pengen juo manjawab ibu ko. Jadi, awak takana baso Inggris ko duo. Ha, baso Inggris pek duo-duo. Partamo, yes. Nan kaduo, no. Ha, ko. Mo pangana-ngana aja, Mak. Kalau mo yes, ko jua bali ko. Tidak ko. Ha, iyo. Kalau yes, beko dijawab pitih rupiah. Itu mungkin doh. No salah. No, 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 no. Jadi, pramugari ko mamak dek karano no kecek awak tu tidak-tidak. Ah, nyo taruih. Ruponyo pramugari ko, mak, nyo mangkuik garobak ko, makanan ditawarkan ka awak. Iba suok, jo apo Pak makan? Atau makan apak apo samba, eh? Ka makan apak atau indak? Tu suok, eh? Awak ndak ngarti? No, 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 no. Bului, Pak. Sapasawatnyo urang makan, bo indak. Ay, Allah, ya Tuhan, ya. Ayolah, malang ko bodohnyo urang berbahasa Inggris. Ah, urang lah bi makan. Bara lamonyo ibu makan ko? 9 jam, dari Malaysia ka Abu Dhabi tu 9 jam tu pesawat. Urang lah bi makan bacindau, awak ndak pai makan. Di iyan nasi nu gitu, ya. Ah, ya Allah. Ako kito nan mudo-mudo, paralu lo sandiri tu. Ko kadang dulu bia batahan, sanggian apa ko? Alam kubua nan itu baso tu. Ha, awak iduik dunia barubah. Di ateh dunia ko paralu kito palajari untuak mansejahterakan kampuang akhirat awak. Iyo, Bu? Ha, labiah satangah jam, PK lah, Mak. Awak ngaji katonyo. Bulan puasa mangaji cuman 30 minik. Di video ambo lah 37 minik. Wah, lampia 40 minik mah. Kok talampau kok. Mangaji yo bagi mamak ka ambo lai. Jadi, kesimpulan kaji kito pado malam kini, kito bausaho, yaitunyo ikhlas dalam beribadah, kemudian kito lewati ikhlas sampai kito ka tingkek reda, yaitunyo kito ndak mangharapkan apo-apo yang ado di tangan manusia lai. Apo sajo nan awak buek, kito hanyo mangharapkan imbalan dari Allah dan keredaan daripado Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, mak, kalau bantuak itu awak, Allah akan sayang kapado awak. Allah akan cinta kapado awak. Kalau lah cinta Allah ka awak, kalau lah sayang Allah ka awak, mangkonyo Allah mangatakan dalam sabuah hadis kudusnyo, "Wahai para-para hamba-Ku, tolonglah agama-Ku, Aku salasaikan masalahmu." Tolonglah agamo Den, nan kato Tuhan Allah, Den salasaikan masalahmu. Ambo salasaikan urusanmu, nan kato Allah. Jadi, pengen urusan awak ko capek salasai, mamak jo apak-apak, mangko bekerjalah karena Allah. Carilah keridaan Allah. Ikhlaslah dalam bekerja. Insya Allah, mamak jo apak-apak, apo masalah awak di dunia ko akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kuniang dek kunik, lamak dek santannyo, mak, kuek sapik karano jari. Dek jari manantang rugi, buliah. Rugi manantang labo. Saencik biji ditanam, satanah bek ka gantinyo. Itu nan awak bayangkan di tangan manusianyo, mak. Mangkonyo hancurkanlah awak, Bu. Di ateh dunia awak mandapek, di akhirat mungkin kito bului lai. Sebab Quran mangecekan, mak. Ambo baco dalam sumbayang Isya tadi. Angkat Al-Quran. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Apa sawanyo? Sebagian daripada manusia bekerja, beramal, beribadah di dunia, wah, inyo mengharapkan imbalan dunia. Kalau mengharapkan awak imbalan dunia, Untuang lamo di ateh dunia ko, nan kato Allah, "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq," dan tidak mandapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Ndak ado dapek dek awak di akhirat bisuak lai. Karano di dunia ko lah awak nikmati mak-mak jo apak-apak. Apo dapek, Bang? Sambuangan doanyo. "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Dunia dapek, akhirat pun balabo. Baa caronyo, Mak-mak? Baramal awak mangharapkan balasan dari Allah. Di dunia awak dapek, di akhirat pun kito mandapek lo. Iyo nah? Kalau awak harap ibu apak untuak dunia, contohnyo. Ko contoh, buek contoh ciek. Contohnyo ambo. Nah, mamak ge ambo. Ambo mamak bacaramah tiok malam, baganti surau jo musajik nan ambo tampuah, Mak, sajak di Pariaman sampai ka Bukittinggi, lapeh ka Batusangka, taruih ka Solok, bahkan kalua Sumatera Barat. Satiok langkah parjalanan ambo, mamak jo apak-apak, ambo bayangan satalah ambo bacaramah ko, ambo digirang pitih, ambo digirang upah. Tu namonyo ambo baramal mangharapkan imbalan dunia. Iyo nah? Nan kato Allah, di akhirat ndak ado etah lai dah. Uluih ang. Ang makan jo lah tu dunia tu. Apo-apo dah. Tu ambo tu, Bang. Ha, di Bang, mangharapkan apo nan diagiah urang, ambo pai ngaji ko, Mak, ah. Umpamonyo, di sinan mah biasonyo den diagiah pitih sakian. Ha. Ko den nan cancan salasai ko. Caramah beko den lamak-lamaan. Baa nan ka rancak dibuni urang ko. Ha, bako, puluih gadang. Ako mah, ako namonyo baramal dan bekerja di ateh dunia mengharapkan balasan dunia. Nan kato Allah, di ateh dunia sajo yang angkau miliki, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, tidak mendapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Baka lai. Ndak payah tu mah. Payah tu. Jadi imam no di siko ko. Kadang-kadang kito kan ditanam jadi imam di musala, di masjid. Awak untuak maimami urang ko, Mak, bukannyo ibadah nan awak pandang doh. Kalau awak baibadah nan awak pandang, di sumbayang baimam ko gadang pahalonyo, 27 darajat dibandiang sumbayang sorang. Bukan dek gaji awak maimami urang. Kadang-kadang awak kan dulu, ambo pernah jadi imam di musala ko, bo. 5 tahun lamonyo. Kadang subuah tu mah subuah ni. Dek karano tabayang gaji digilang tiok bulan. Oh. 2 juta sabulan lah, ha. Dah main subuah urang tu. Gila ni, oi. Ayo, Mama, namonyo beribadah tetap juo mamandang apo diagiah manusianyo. Bukannyo karano Allah, bukannyo mancari pahalo sumbayang subuah ko sangaik gadangnyo. Tapi, bah, takana gaji awak 2 juta diagiah urang. Ko ndak pai ka masajik kini, ka musala kini, ah. Mungkin maupek masarakaik ka awak. Ah, namonyo, Mak, beribadah karano mengharapkan balasan dunia namonyo. Apo rancaknyo? Supayo dapek duo, Mak. Contoh kapado diri ambo. Ambo takalo barangkek di rumah ambo, di ma juo urang maundang ambo caramah. Nan ambo etong nah, Mak. Ambo pukua rato saudara. Oh, sumbayang lapan nan maundang ambo, ambo tibo. Sumbayang 20 ambo tibo, pokok ambo manyampaian kaji. 10 kaji ambo sampaian, tutuang ciek diangkuik pulang dek urang. Bisa nyo amalkan, baubah pangana tibo di rumah. Lah, ambo tu. Ah, niaik bacaramah, Mak, barangkek dari rumah ambo tu, ah, sampai kamari, nan ambo bayangkan ibu apak adalah keridaan Allah. Baa tu nan lah nan sayang ka awak, sabagai ladang ibadah dek awak. Zakah tu niaik, bukan mambayangkan barapo nan ka diagiah urang beko sedekah. Koko a lah namo, ko hadiah lah namonyo. Bukan itu nan takana barangkek di rumah. Ah, baru duo dapek dek awak. Sudah ceramah beko. Ah, misi di Pujang. Ya, ko contoh kayak. Eh, tunggu dulu, Imam. Ah, lah tu. Aku, ah. Ah, tu dah, Bapak. Itu jatah dunia namo. Ah, di akhirat nanti ado lo, Mak. Labiah gadang pado itu imbalan dari Allah lai. Kenapa? Awak barangkek dari rumah tu bukan maharapkan pambalasan dari manusia, tapi karano untuak manyampaikan kaji ka urang banyak, supayo nak barubah urang ko banyak saketeknyo. Ah, duo dapek. Tak kato imam tadi. An subuah mato ka puyun bari. Wah, awak imam ah. Awak bukan mamandang gaji 2 juta sabulan, tapi sumbayang subuah ko gadang pahalonyo. Ah, itu ni awak mak ndak takana kan pitih di urang tu. Di urang jadi ko indak anti nan pokok dapek sumbayang. Ah, baru duo dapek mak, dapek lah keuntungan duo. Di dunia gaji 2 juta sabulan, di akhirat mak labiah gadang pado itu lai. Jadi bapak manuduahan paham nan bantuak iko ko payah ko. Jo carito nan mudah jo mama jo papa, tapi dalam pelaksanaan prakteknyo sangaik sarik ko mama. Urang kini kalau ndak bauntuang, urang ndak namuah bakarajo doh. Kalau ndak ado dunia ni, urang maleh berbuat mama jo papa. Ah, nyo, lai ka balabonyo mama, lai ka bauntuang asal dunia, capeknyo tibo. Tapi kalau ka indak mama, nyo jauah sajo. Aku dapek bukan bantuak itu awak. Carilah keridaan Allah setelah kito melewati ikhlas sampai kito kapado tingkat rida, yaitunyo kito mancari keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batambah lo senek lai, maaf, PK dan boleh. Jadi, pado malam kini, kajian mamak ambo sampaikan cukup sekian. Kok ado kato ambo nan talonsuang, yang ndak manampaikan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati yang paliang dalam, ambo minta maaf kabake ibu-ibu jo apak-apak. Basamo adi di maaf, Bang. Hai, alhamdulillah, ko ambo terakhir kini mah. Sudah ko mak ambo ndak tumbuah sekolah lah, sampai malam takbiran. Jadi, duo kali ambo kamari, kok ado salamo nan duo kali tu, mak-mak, kato-kato ambo yang malukai hati, pandangaran yang tak lamak mandanganyo, tak sejuk di hati awak, dari lubuak ati nan paliang dalam minta maaf. Sebab ibu bapak, ibadah puaso ko nanti bisa tergantung-gantung dak diterimo dek Allah, seandainyo ado kito jo manusia ko nan indak bakaelokan, atau kito masih basakik ati, atau dandam kasumaik masih ado di antaro kito. Mangkonyo, mak-mak, malam kini terakhir, ambo minta maaf sakali lai kabake kito basamo. Baliak maaf, Bang.